Oke, sanak. Langsuang oke, sanak. Malam ko wak basobok artis, sanak. Basobok artis wak malam kini, sanak. Ikolah adinda tercantik dan paling tercantik kini ko, sanak. Pokok cantik, namo se rancak, sanak. Namo Anggrek. Ah, ikolah adinda kita namanya Anggrek. Halo. Halo. Oh, lambuk saro lai. Bapak yo lambuk saro Anggrek ko, eh. Anggrek, abang ka batanyo lagu yang Anggrek bawaan yang viral 3 juta labiah tu di channel Nadi Musik tu mah. Ah, Andalas Musik. Andalas Musik yo, Andalas Musik. Apo lagu itu tu? Tutuik Talingo Piciangkan Mato. Tutuik Talingo Piciangkan Mato. Buliah agak salayang bawaan rap jadi, ujuang jadi jo. Bukan, bukan hanyo harato hiduik labiah tapandang, tapi harago diri nan labiah dipandang urang. Elok laku, baiak budi, biapun bansaik di diri, sanang ka tibo. Onde, mode tu kini sanak, bialah bansaik diri ko salai parangai elok. Ya. Tapakai jo jadinyo gitu ah. Onde tuan ah. Jadi masuaklah ka carito dah, Anggrek. Abang ka batanyo ka Anggrek kini ko. Ah, apo tu, Bang? Baa lo awal mulonyo Anggrek masuak ka dunia entertain ko? Sia nan maajak dan dima rekaman partamo sakali? Yang awal ngajak rekaman? Ya, yang maajak ka dunia entertain ko, bahwasanyo Anggrek bisa jadi artis. Adokah perantaranyo? Dari Om Don Gebot. Oh, dari Bang Don Gebot. Oh, galadak. Bang Don Gebot kironyo punyo karajo. Alah, alah. Babayo Bang Don Gebot ko, ye? Oh, jadi Bang Don Gebot yang bawa dulu, ya? Ya, awal Anggrek rekaman. Awal Anggrek rekaman tu, rekaman pertamonyo di ma tu? Di studio Om Tompi. Oi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Om Tompi ndak ado lai, sanak. Baru 3 hari ko dak? Ya. 3 hari ko baliau almarhum. Tampek Bang Tompi, tampek Om Tompi dulu mah yo. Oh, mode tu mah yo. Lah bara lagu yang Anggrek bawakan salamo masuak di dunia entertain ko? Album tigo. Album tigo. Tu zaman VCD mah yo? Ya. Kalau single lumayan, alhamdulillah banyak lah. Oh, alhamdulillah banyak lah ya. Banyak. Awak raso mode tu lah tanyo awak sanak, banyak-banyak ana tanyo ko salah kecek awak sanak. Pokoknyo untuk Anggrek. Lah baraki. Hah? Lah baraki. Ayo, iyo dak. Oh, Anggrek kini posisi bini urang atau baa kini ko? Aku single, aku gadis. Oh, gadis. Deh, galayak gadis, guys. Gadis. Ajan tanyo nomor WA ka awak dak, awak dak ado nyimpan nomor WA lah lah. Wah, ini rumah. Oh, deh. Yolah, itu se saketek pertanyaan untuk Anggrek. Semoga Anggrek sukses dalam berkaryanyo. Amin. Sanang di dunia dan bahagia lo di akhirat hendaknyo. Amin. Ayo. Salam-salam lah untuk rekan-rekan yang menonton Anggrek atau perantara dari Panjul Uye gitu. Halo semuanya, terima kasih untuk semua penonton setia Anggrek. Jangan lupa untuk selalu support, nonton single-single terbaru dari Anggrek. Stay tune. Terima kasih, guys. Oke, terima kasih ya, guys. Jangan lupa tonton lagu-lagu terbaru dari Anggrek. Ya. Oke, sanak. Alah. Oke, guys. Beko kok ado nan nanyo nomor HP mah. Bayia den lo baru nagian lah. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ate lo marketing. Macam contoh.